Абдулла Тукай, тоян Аллаға. Эй бәхәле, эй қадырлы, эй ғынақсыз еш бала, рәхмәті бі кен аның, һәр дайым тоян син Аллаға. Е Құдай, көрсәт деген, ұш бұ жиханда яқты юл, ұл рахимлі әткен әнкеннен де көп шафқатлы ол. Соф әлі көңілің сенің, хүшбір бұзық ұй кірмеген, пақ тілің де хүш жараусыз, сөзлер әйтіп көрмеген, пақ жаның, әм пақ тәнің, барлық бүжідің пақ сенің, син фәржіште волшығысың, езлерің оп-ақ сенің, қайылдыға ихлас білен, тізлен де қибла қоршына, біл аны кірсіз көңілден, туғыры ел бар ғаршыны. Эй бәхілі, эй қадырлы, эй ғынақсыз еш бала, рахметі біккен аның, хәр дайын, тоян син Аллаға.